Sayang nagsudok mi tayo si Fu hini kita. Gano ka na patuloy biya kita semano dukus itatlakat ko yun sayang. Hagi sa sumdun sa ni duap ko sin ka dukus. Katatika namin na nalisok na patas isusulun dukus. Malus pa kita ka na hindi hini sayang. Katay mo nagsudok saan dukus hini sayang. At ito bosin na hini sayang. Ngo, ni kan kapis klay da matas ka na amizu ko hini sayang uli. Ni kan na nalang nalisok patas mas klay hini sayang. Pagpaha o poda baga yoshi fu o kana na risa pata sini sei aji do ka tau na na ko dua ta jun uri dua ta pekusun uri ni o kika tolai bi te kekingan Taiwan hini sei gisup sa anak katan sa ni dan na miso ni dua pekusun dukus. 有一些呢，其实呢，都是在讲我们的土地的问题，还有原住民的生存权的问题，还有就是原住民的古老智慧，透过像这样的东西，表面上看起来很美，其实我的背后有了很深的意义，就是希望现代人可以跟原住民学习所谓的生活智慧、生命智慧，还有对环境的尊重。 因为环绕没有这样这一类的服装，然后他的画其实蛮震撼的，因为他的东西真的很浓郁，那个颜色非常浓郁。那 我觉得这东西必须要让大家更多人知道这一块，让我想说，一眼就喜欢了，所以才找有喜福这边合作。你说马达是英国古书，你看有喜福，你来了办那个更格拉那什么，我看那六个书里，所以都，我也是觉得只有他等不说，你先你说什么六个啥，你说不干六个啥，你不多来什么六个啥，就看你先过来呀。你再说，那比看那个更格拉更的三，他等不说哦，古书他六个是你。 Muda tak kiri kanak keluar hini saya nguli, adi tau bapa tak kan hini saya nguli. Tapi sebab bisa cakap pada saya ni lukus ni mukla, hawa esakak mukla kena selalu dan hamba jengkali mimingkalau.